Алык жолугар өлмегенге, өлмегенге не жетсин өлмегенге. Өмүр деген осындай жаным менің, қайтер едім өмірге келмегенде. Қайтер едім өмірге келмегенде. Көнеміз ғой қайтеміз көнбегенде. Төземіз ғой қайтеміз сөзбегенде. Көлден тамшы бұйырмас сөлдегенде. Сөлдегенде. Не де болса тәуекел тен көреміз. Әкел бері қайғыны тен бөлеміз. Бірімізге біріміз дем берейік. Бір арбаның астында дөңгелейік. Қайтер едік өмірге келмегенде. Көнеміз ғой қайтеміз көнбегенде. Төземіз ғой қайтеміз сөзбегенде. Көлден тамшы бұйырмас сөлдегенде. Мына жеріміз бе тек? Ауамыз. Одан басқа қанер кеден, е? Машқаласы ғой. Ар жағы қаласы. Абар емей отыр ғой ғой. Шу курик қана білмерем бұлары бұлары. Шу көрем бұлары. Тұр. Şarapat. Şarapat'tan tapsağa jayın iyisinin üyüne geldik. Şariyetimden tanısını tuttuz. Hakikattan jardimge mütaj. Jayları jarılıp tuttu. Avariyeli eken astrolikler an. Bular. İşçi merti sıvalı. Tamam boğan egen tübeleri de. Ondan keletuğun, bala şağasından ausqan. Қол үшін беретін адамдар болса, жәрдем сұрап қаламыз ұшы шығарақ үшін. Қолыңыздан келгенше әйтеуір садақаның көбі азы болмайды. Бала шағаңыздан ауысса, жәрдем берін көплеп көмектеп, ұшы жайын піткеріп, тезірек үйіне қостырайық. Солай ба, Азик? Ассаламу алейкум, Қарақалпақ елі, бүгін міне жұма, жұма күніміз. Әмеңізге мүбәрек болсын, жұмада не тілек тілеген болсаңыз, тілектеріңіздің бәрі қабыл болсын. Аллах тергенде қабыл болсын. Достар, мына көріп тұрамыз, үйінің шариғатымен таныстық. Алдыңғы видеода көріп өтіп едік бұны. Енді алдыңғы видеода бір кеңдей болып көрінеді, дым қатты кең не емес екен, бір өзі арасы кетеді бір 15 метр ме, 10 метр ме, сондай еді? 10-ға 8 екен, бірақ бұның жерінде фундамент жоқ, тұрған жерінде қазір жаздың күні болса да, сап салқын дым ызғар кеп тұрды астынан. Ертең қыстың күні вообще салқын болатын шығар бұл.
Күні кеше осы үйдің видеосын қойдым, көрген болсаңыз, Шарапаттың алдыңғы видеосын мен өз көзіммен көрейін, өзім көріп білейін деп келіп едім. Негізі дым қатты үлкен емес екен, кішкентай үй және авария қолда тұрған үй екен бұл. Дұрыс қылған екен, Шарапат аяқтан бөлек салып бергенін өте дұрыс болған. Және бұл қоңғысылары мына үй менікі 6 сетігеді деп, мынадан жарымын алсақ болған. Мынақ менікі 4 сетігеді деп, мынақтың 2 сетігін алсақ болған. Сонда ортадағы үй қаяқта қалды? Енді қазір бұны Қазақстанда жүріп, ембей кетіп, жартақшасын төлеп, жартақшасын төлей алмай қалған бұның, е? Оны Шарапат орнына қойып не қылды? Енді бұл бұлам аварияны ахуалда, бұлам жайы бар ғой дейтілер болса, айтайын, бұның 3 баласы бар, е? 3 баласының бірі ертеңге соған қалады бұл жай. Ар жақтағы жай әдденді енді өздерінің енді 2 баласымен қалатын болса. Балалар ер жетіп ұқайғаннан кейін сала береді. Ер жетіп не қылса, өзі бұзып сала ма, не қылып сала ма, бірақ осы территория қалды ғой, е? Сол. Сол мына көрсетейін деген, мына қала нөмірін көрсетші бірек. Бұл ам соған қарайды ғой. Алам мына жерден. Ассаламу алейкум. Енді бір не бар, достар. Гүлем сатсам, қоңсаң сат, бір шетінде өзің отырасаң дейді. Жағы қоңсы туралы не көп, қоңсың жақсы болса, бәрі жақсы болады. Енді күн кейінгі күндерінде со бір баласы ер жетіп, енді балаларым кішкентай екен, осы жерді бұзып сала ма, өйтіп сала ма, ол өзіндеріне байланысты. Аняқта таза жайды өзіңсем көрдіңіз. Біз енді бұл кімге салып отырмыз? Бұл кім деушілер болса, осы міне жалғыз басылы ана, 3 перзенті бар. Соған Шарапат аняқтан салып берген. Оған Жеңіс Ермашевтан көплеген жәрдемдерін берген. Сол міне халқымызда жәрдемдерін берген. Өте қолына келгенше аямай, мешіттен де қаншама жәрдемдер берілген. Қалған жағын біз толық қылып көрсетейік деп, енді көпшілік түсінбеуі мүмкін видеода. Кімге салып отыр өз жайды дегенлер болып отыр да бәрібір. Сол мақсатты толығырақ түсіндіріп отырмыз. Енді мына бұл қора, бұлам айтарлықтай емес, аварияны, случайно бір зат болып, бала ойнауға да опасный жер екен да бұл. Сынып кетіп не қылса, шіріп тұрған зат, міне бәрін стойкамен қойып. Сонда да бәрі бала тыным жоқ қой, кіреді шығады ойнайды. Сондай әзіздер.